Shalom. Shalom. Asaton nami mata besian sude parhaladoni huriata tu sude ruas namar minggu di bagasan sadarion suak songoni tu ruas tanah mangihuton sian live streaming. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu palmarum tiguari minggu mare-mare doho topik lehon hamuma hahormaton tu debata. Tabongotima parminggu ta bagasan sadarion di bagasan tangyang nahom. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor 570 tolu ayat sadaro di ayat tolu di ayat tolu non rim mahita jongjong. Puji Yesus in palua. Tuhan Yesus, Roma Rahita.
kon hamuliana daeng dehon sangat debata. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targugut doau maras dorohaku dohot dagiku. Ayang goau, tuhodo au marhaporusan ale Jehovah, nikudo hodo debataku. Marguru tu tanganmu doa kapar soryaki, saya palua maau siat tangan niak kamu suku dohot sian akan namang olotong nyau. Ale Jehovah, saya unang paurak au, ai hodo na hujau, saya palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu pardomuan ni jolma dohot debata. Puji hami gormi, jala hudok kami mauliati tuho ala ni saluhut na binahen mi, patupahon hanguluan nami. Saya dongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem, asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon na sitong, jala asa marroha haholongan hami huhut mandok mauliate tuho, asa olo hami mangihuton ho ro di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naong tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion ro di saliling nililing na. Amen. Sadasi parmani sapunguan norbiana dinajuk menghatai longgang situ turongatan saya posi Yesus ikut satatanai. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Hahudo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan nii odo. Ikon nubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atong kerap mangidogogo mahita siat tuhata lau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin. Sukapi madohot rohaku, uji pamana tuhut madalaku, ulu ditanda au demata.
pangalahoku. Ol roh tutu, jojot donali ludalaku. Sesa dosaku sude debata. Tato poti madosat tanah gudangi tua dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham bidahami. Di bahini saya sesama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahok kami dukon niya sini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima bag hata baga-baga taringot tuhasasan ni dosa. Ala ni pangalosiot tado bahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahaton na do iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang parhitian ni hasan nangata. Jala binahen ni bugang na malum itailala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Jono debatata suru-suruanan domanu kapdi jolodan habadiahona dipapuji-puji dohot endena umuli itape sasude saigir-gir rohatan mangoloi Tuhatan debatana soka dalam mulia main madohot abadia lehon magogoku asa Allahku hosobokon suruhanmu lomoni rohami naik batu paoku haholong aku. Tabigi jala tajahama hatani debata turpuk epistel diari mingguon ima sian barita nauli na sinurat ni si Yohanes sian biddu 12 ayat 12 rodi ayat 15. Tajahama marsikat sorin di ayat 15 rapita macahsa. Dibongoti Yesus huta Jerusalem. Dungi torang niarinai dibegi halak na torop naro tu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dama aka mare-mare lau manu-manu ibana huhud di jauh-jauhon hosiana
Pinana supasu nara romar hite guarne Tuhani, Raja di Israel. Dungi dapot Yesus mahalode sada, ima dihuduli hobar tunatar surat, saplima rapita. Unak koma biar borusion, idama rajam donaro, masih hudul di anak ni halode. Ido sahatna, mertua doakan atau mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Tuhan Yesus si palu amani sia di tadi kon surgoi pasaga bejon maia Tidakon maha porsiaw tai, songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andoran soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanong, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhul tu siamon ni debata Jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot dihasasan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Tikting si Jahawon di Minggu Palmarum, tanggal 10 April 2025. Sada ruas na monding. Nah di hari Kamis tanggal 10 April 2025, nunga marujungolu amang Fritz Malang Hutasoit, maka baluhon inang Saur sondang boru manurung, tutup usia 91 tahun 6 bulan, ruas daerah 5 Malabar. 2. Nah di hari Kamis tanggal 10 April 2025, nunga marujungolu inang Sintua Luceria Octavia boru silain, maka baluhon amang Charles Parlin Lumban Tobing,
tutup usia 74 tahun 6 bulan, ruas daerah Pitu, Pajajaran. Nomor tolu, na di hari Jumat tanggal 10 sada April 2025, nunga marujungolu, inang maida sihotang boru sirait, tutup usia 85 tahun 3 bulan, ruas daerah 8 Walu Bypass Timur. Tatangiakon ma anggia tumibu tarapul, sude keluarga na tininggalhon aka nasida. Nomor 2, ruas natamba. Mamuka sian ari Minggu sadarion, nunga gabe ruas di Huriata, ima keluarga Ebenezer Sihombing, inang neti borusi mare-mare, rap doho tolu sahalak ianakonna, sian HKBP Resort Beringin Indah, masuk tuwik daerah Tolu Dago. Nomor tolu, naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason, tikting sada dohot 2. Ando Todoan Den Hart Simanjuntak, anak ni amata Kindes Arifan Simanjuntak, tubuh ini nata Neti Herawati Borusitorus, ruas wik 7 Pajajaran HKBP Bandung. Dohot Erifka Aprilia Sianturi, Boruni Amata Tio Pulus Siantori Nahinan, tubuh ini inata Neti Borusi Mamora, ruas HKBP Marindal Sada, Resort Marindal Sada, Medan. Nasida nunga Manjalo Partupolo na di hari Jumat tanggal 10 sada April 2025 di HKBP Marindal Sada, Resort Marindal Sada, Medan. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 sia April 2025 di HKBP Marindal Sada, Resort Marindal Sada, Medan. Nomor 4, Minggu Kebangunan Paropuan. Seksi Paropuan Huria HKBP Bandung, Patupahon Minggu Parheheon, Paropuan Nalau Makehei, partisipasi nang taleta di sude ruas Paropuan. Tema Nabinuat ima sude namarhosa, ikon mamuji Jehovah, haleluya. Aka ulaoni ima korwik kantata para lawan rangkai bunga nang makuti tandok bakti sosial papungu aka abit tu anak remaja di Papua nang forum diskusi. Mamuka sian Senin tanggal 21 April Jalan Marujung di hari Minggu tanggal 10 Walu Mei 2025. Aka jadwal nanginganan panukunon boima dijaha di warta jemaat. Video publikasi di Patududo Andorang so masuk parmingguon nangdung simpul parmingguon. Radema aka paropuan di Huriata pariburhon ulaone. Nomor 5, pelean sosial Huria. Di parmingguan sadarion papungu pelean sosial Huria Dohita tu keluarga amang marojahan manurung ruas wik daerah opat Sarbuncip siala nunga marujung ngolu inang D5 boru hasibuan ditiki nang salpu. Nomor 6, pesta MBO HKBP Bojong Menteng. Sadarion Minggu tanggal 10 tolu April 2025 Borhatdo Pandita Resorta dohot seksi lansia mandohoti pesta MBO HKBP Bojong Menteng. Tatangiakon ma anggiat mardalan dengan ulawani. Nomor 7, temu ramah pengurus lansia distrik dohot pengurus seksi lansia Huria. Di hari Selasa tanggal 15 April 2025 pukul 10 maringanan di Gareja HKBP Bandung di Patupadot temu ramah pengurus lansia distrik dohot pengurus lansia Huria. Nomor 8, ulawan kategorial
non kategorial dohot partangyangan daerah. Pinabotohon matu sude ruas ulaon kategorial non kategorial dohot partangyangan daerah di mingguon masohot disiala masuk mahita tu parmingguon pasyon parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus dohot parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Nomor sia jadwal partangyangan pasyon Jumat Agung dohot Paskah. Sada partangyangan pasyon sada 2 dohot tolu dipatupa di gereja di hari Selasa Rabu dohot Kamis tanggal 15 sahatu tanggal 10 April 2025 pukul 10 walu wib. 2. Parminggon Jumat Agung 10 walu April 2025 dipatupa di bagasan opat partikian parmingguon songon nasomal. Nomor tolu marulaon nahohom di hari Jumat dipatupa pukul 10 tolu wib di gereja. Nomor opat buha-buha ijuk di hari Minggu tanggal 20 April 2025 dipatupa di pukul 4 tolu puluh wib di gereja. Nomor 5 Paskah na Parjolo Minggu tanggal 20 April 2025 dipatupa di bagasan opat partikian parmingguon songon nasomal. Nomor 6 Paskah na Paduahon di hari Senin tanggal 21 April 2025 dipatupa pukul 10 walu wib di gereja. Nomor 10 Marulaon Nabadia ditiki parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus tanggal 10 walu April 2025 dipatupa huriado Marulaon Nabadia dohot aturan a ruas naung magodang manang naung makatidakon haperseaon. B. Ruas nasohona RPP. 10 sada amplop bakti Paskah. Ditiki parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus na Parjolo tanggal 20 April 2025 pasahaton amplop bakti Paskah dohita tanda lasni rohata di perayaan Paskah. 10.2 Informasi. Di siala Jumat Agung, kantor gereja libur di Jumat tanggal 10 walu April 2025, akabarita nang parhepengon tuarta jemaat tanggal 20 April 2025, asa dipasahat lumbat patna di hari Kamis tanggal 10 pitu April 2025 pukul 12 WIB. Songoni matik ring di bagasan mingguon tuhatama nama masu-masu. Mau lihat. Marede hita sian bukuede nomor 560 alu A ayat sada rodi udutna uhut tapasahat ma pilihan na parjulu sada A dohot sada B. Nasa suara ikondo memuji Tuhaki marlatopon hon gogomi marendena uli.
Gusti parolongi abuli rohaki mamandau ni sahiti hicar maton diki. Soni si polisi tunduk di bahen ho ai tung rara pedosaki ias do di bahen ho. Tanihon mahatanai na pangoluhoni mamban mardame rohami ahapor seyai mai. Nengel boy marbinenge malum na pangpangi mangoludon nang matei pinani Jesusi nasa soara ikondo mamuji Tuhaki marhatopon hon gogomi marende na uli sai pargogoy ngau Tuhaki makati dakon ho mamarita sangapi tuliatan rohon. Amen. Damin di debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas badihita saluhut na. Hata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion, di minggu palmarum, manang minggu mare-mare, diturpukon huriata sian buku pesalman. Ono pulualu ayat 25 saha rodi ayat 26. Songonon ma didok disi. Nunga di idanasida habobongotmu ali debata. Habobongot ni debatakku, rajakku tu bagasan habadionai. Mardala di jolo akka paredde, di pudi ni akka parsarune, di tonga-tonga ni namarbaju akka na mamalu doal. Pinuji madebata di bagasan akka luhutan Tuhani. Hamu ale akka nasian mual ni Israel. Di sido si Benyamin siap pudan pangarajai nasida. Aka iduk siat Juda, aka iduk siat Juda pe pasipar. Aka iduk siat Zebulon, aka iduk sian Naftali. Di tonahod debatado hagogo omu.
Sai pargugoi ma ale de bata na pinatupam di hami. Ala joro na di Jerusalem taruhonon ni akka raja do sogut silehol-lehot tuho. Sai songgahima buea na ditolongi. Akka jonggi namar horon-horon rap dohot akka anak ni lobbu ni bangso. Asa dioloy na sida patu mangalehon jobba bahal. Iba na paserakon bangso akka namakalomohon hamusuon. Rodo sugut akka nasumangat sian misir. Kuspe hapugad do marsobba tu debata. Hamu ale akka harajau di tanoon. Edehok kamuma debata. Balu hamuma parhinaloan mamuji Tuhani. Ibana marhite-hitehon langit di langitan sian narubi. Idama pangiaron nama suarana nagugui. Sailehon hamuma hahormatot tu debata. Hamuliaon naido gumonggom Israel. Galadiaka banua gijang sahali do hagogo onna. Sokaldo debata. Rosian inganan na akan abadiyay. Debata ni Israel do ibana. Silehon hagogoon. Dohot hamuliaon tu bangsoe. Pujima debata. Ido sahatna. Hamba kadongan sepintas po ido ayaha do nuaing na nido ni trupuki. Alay ano matabereng. Kapadumuman noni tuguar ni minggutam minggu palmaru. Hamba kadongan meragam do cara nataida. Ibahek kalak lau majakon lau manomu-nomu manang menyambut halak nasangap. Moloro mangibati tuhutana, mangibati tu inganan nasida. Adong doi nama bahis panduk, jala di suraton hata pajak konon. Di sarana, di suraton disi selamat datang. Alai dadahula ni hamba karungan, adong do na masih jalangan. Adong do na masih haulan. Alai adong do napapungu masyarakat jala mangatur barisan dasida di topi nidalan. Uhud maniok maddera na met jala marsurak maddok akka hata pajak konon dohot hata penyambutan. Hala Yahudi hala Israel hama kadungan lahu menyambut lahu majakon akka nasangap ima maniop na ginoaran na mare-mare manang di hatana asing di dok palm. Megang daun palm. Uhud madok molo di Israel di dok ho sianna. Itu hama kadungan tradisi ni hala Israel lahu menyambut hala nasangap maniok mare-mare maniok daun palm. Uhud manwarahon ho sianna. Itu rupuk tahun hama kadungan di halak Yahudi naung tumangihon, naung majalo pangajarion ni Tuhan Yesus. Dadahula ni alay nang mernida dohok makilalakon akat tada halongangan nang pinatupan ni Yesus. Yakuy nasida do bahwa Yesus ima halak nasangap raja ubahen marsihudul ibana di atas ni anak ni halude jala di dokma nunga robe rajam. Epistel natajahanakin hamwa kadungan tuhatai ro tu Jerusalem. Jala dijakon akka naung porsea naung tumangihon hatana jala naung mernida akka tada halongangan da pinatupana. Uhud mangihutton tradisi ni halak Israel ima maniop mare-mare manang daun palm. Uhud dijauhon songon atar surat di Yohanes 12 ayat 10
idok Hosianna pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani raja ni Israel. Laos ima marujahat tusima hamwa kadongan goar ni minggutta sadario. Goar minggu parmalu. Minggu pajakonon manang penyambutan di Tuhate. Olani do hamwa kadongan dung tabege jami tahun anon songo dia ma pangalahota bagaimana tingkah laku kita jika kita sudah menerima firman Tuhan ini. Apakah kita betul-betul menyambut majakon dohot manumunomu Tuhan. Di guari minggu ta minggu palmalum nama nugihok kita mai hamba kadongan asasitong majakon menyambut Tuhan te marhite-hite hatani debata marhite-hite hatani debata nang tatangihon turpuk sadarion hatani debata manugihok kita mangajari kita doho paingotok kita asasitong lahu majakot Tuhan te asasitong menyambut Tuhan te. Songo dia mahuroha pinangido ni hata ni debata asa sitok kita menyambut Tuhan te molo sitok kita manada isedo naroe isedo Tuhan te. Siat turpuk jamita sadarion adong memanang piga nabui hu putik-putihi jalas hu papatar Tuhanmu isedo ibana naroe. Nabarjolo hama kadonga didok bahwa naroi ima debata namar kuaso Tuhan namar kuaso jalan nasokal roh saliling nililingna. Itulah Tuhan yang kita sambut itu. Tuhan yang maha kuasa, yang kekal, yang dahsyat untuk selama-lamanya. Kuaso ni debata dada nani lehon di jolmai, dada nani luluan ni debatai. Alai naung aduk yadwe sian mula ni mulana. Ai ibana do napuna huaso, ibana do debata namano palangi do tanoon, jala guru di ibana do portibio do ngolu di jolma, guru di ibana do nang ngodutta ham kadungan. Alai huaso ni debata ada kola di portibion, alai do tu hanguluan si saliling nililingna, hanguluan nahot ro di saliling nililingna, ima huaso ni debata. Ima hasokalon itu hati. Ibana do debata nasokal, hasokalon na markuaso, mano Tuhon keberadaan ni saluhut portibion. Guru di debata do portibion, rap dohot, guru di debata do nangulum. Sokal do debata te. Rodi inganan habadiona. Ido nanido ni hala Israel di turpuk sadarion. Sokaldo debata ro sian inganan akan abadia debata ni Israel. Silehon hagogo doho hamuliaon tu bangsona. Lihat. Ido Tuhan nata sambut. Ido Tuhan nata jakone. Suku-sukun. Molo sahat hita tu minggu palmarum penyambutan on. Molo roh hita tu gereja on. Apakah dalam rangka menyambut Tuhan yang maha kuasa, yang maha kekal untuk selama-lamanya. Napadua hon isedoi tuhatai, isedoi bana na tasambut jalan natajakuni, ima debata parholong ni roha. Dia adalah Allah yang maha pengasih. Alani mulo tapareso diri tasasitongna dibereng sian pangalaho di doho tindakat tasiganupari. Sasitong na jol masih uhumun ni debata nama kita. Si tinggal hono ni debata nama kita. Aleta bereng ma balga ni holong ni roha ni debata. Olo ro bongot. Dia mau hadir nang pehala pardusa kita. Ro madapotok kita. Molo boy ho mangolu sahat tunuaing. Dang ala ni gugumi. Alai ala holong ni roha ni debata. Didapotok ko ganupari. Jala ditugu-tugu ho ganupari. Ido na nido ni parpesalmen di bagasa trupukon nunga di ida nasida habobongokmu ali debata. Mereka sudah melihat
kedatanganmu, ya Tuhan. Ayat 25 ayat. Tolong ni rohani debata. Dada hola roh manopot kita. Dada hola roh laho menghadirkan. Hadir tu bagasan ngulutan. Alai holong ni rohani debata no balga. Ima. Harorona ima manuru anakna Tuhan Yesus Kristus. Laho manobus kita. Doho baluahu kita sia dosa doho gonggoman disibulis. Jala mate. Dihau pinor silang. Asa unang gabe jolma si uhumok kita. Alai asa doho kita perjabar dihanguluan saleling nililingna. Gabe dapotan hangulua kita. Jala terus kita perjabar rodi saleling nililingna di holong ni rohani debatan. Jala ido na nidok ni hata ni debata songona tersurat di Yohanes 3 ayat 10 prasudedu hita buto. Ai songonodo holong ni rohani debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan na saliling di lelengna ibana ido na tajakoni debata par holong tang debata na totong maninggal ho kita ima hama kadongan marhite turpuk sadarion siapakah yang kita sambut itu. Dia adalah yang maha kuasa dan dia adalah maha pengasih. Nuaing, undak kola maboto hita hama kadungan bahwa dia adalah Allah yang maha kuasa. Takola na maboto hita ibana parholong ni roha. Molo tajakkon ibana tutu tajakkon ibana debata parholong debata na sokal namar kuaso. Alani dipaingot hata ni debata mahita. Apa yang harus kita lakukan sebagai bukti dari keseriusan kita untuk menyambut dia. Kondo narumikot. Takola maboto roy bana, takola menyambut songonim holamar surat-surat. Tetapi apa yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita sebagai bukti bahwa kita serius untuk menyambut Tuhan. Parjolo hamwa kadongan sian hata ni debata ima asa totok kita marsaur doho hata ni debata. Akahalak na tutu menyambut majakot Tuhan di bagasang nguduna ahamana perjulu diulahu. Marsaur doho hata ni debata. Mabege hata ni debata. Majaha hata ni debata. Ganup ari. Mangalehon tikina, mangalehon gogona, mangalehon rohana. Itu bukti ini halak na serius majakot tuhate. Au sugari di sukuk po. Songon halak kristek po. Citong doho marsaur doho hata ni debata. Diukapodo ganupari. Jala di jaha hodo ganupari hata ni debata. Molo dung hehe ho siap podoman. Jala molo laho modo pemuse. Boha. Hehe ho di paborhat doho hata ni debata. Jala laho modo peho. Itu tu podo hata ni debata. Ahdo berjodoh di buka ho. Molo hehe ho siap podoman. Apa yang kamu buka? HP kan? Pamulihate, molo dibuka ho habim alai dipakai hoi ala adong do di sini. Aha, hatani debatan. Alai molo aka barita-barita hoax do di bereko di sibah dia malapatanna ala kristeko dia mahataridanna penyambutanmu nasitong tutuhate. Imana barjolo hama kadungan. Bukti hataridaan ni keseriusata menyambut majakot tuhate ima. Totok kita marsaur mangalehon rohata tumangihon doho makanguluhon hatani debata. Dapat dua hon hama kadungan ahama si patu pauta ahama si ulota. Tabahed sude ngodut tahun totong mamuji doho pasangapon debata. Tabahed sude gerak ni ngodutta. Sugari di suku ko di bagasan ulo muganupari. Dipakai hode lau pasangaput debata. Manang dipakai hode lau mangaleai debata. Songon tobik ni mingguta sadarion namadokon lehon hamuma hahormato tu debata.
marhite-hite hataridaan ni pamujiot tu debata. Molo tarehon hahormatot tu debata, tarida dui sian pakangudu honotta, songon nanidok ni perpesalmini, saya lehon hamuma hahormaton tu debata, songon topik ni mingguta sadariot. Pamujion tu debata, tarida di bagasan ulauta, lahu mabahem marsangap guarni debata. Alay bulu gadu pari do hoholan na mga layay, mapahenak keperbedaan parmusuot, bahkan manakko, ay buhado hita laho, mabahin hahormatot tu debata. Manang gabi, hatuban ni sibudis hita, patupahon lomo ni rohana. Alani maham kadungan, akahalak, nama bahe diri na gabi puji-pujiat tu debata. Satia dwe, jala dang mubah-ubay di bagasan nguluna. Hot dwe, maka tidak kon doho papatar kon puji-pujian hasangapot tu debata. Unang di awal na hita madok songon aka halak nama jakot tu hatay, songon halak Israel nama jakot doho na tumangin hatani tu hatay. Idok Hosiana alay tang dapot na pinarsita ni rohana. Gabiah didok parsilak kom maibana. Kab mubah-ubah. Ngulu ni halak nasitong menyambut tu hatay. Hot tang mubah-ubah di bagasan perdalanan di nguduna. Napatuluhon hama kadungan ahama si patupauta, molo adong keseriusatta. Lako menyambut tu hati, ima, totong hita olo paubahon roha. Kita mau bertobat. Maninggalkon nasa pangalaho na soture. Namaralo tulomo di roha ni debata. Tatinggalkon ni. Itu tindakan kita yang pada masa lalu itu. Yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, tinggalkan. Tetapi kembangkan apa yang baik, yang sudah kamu dapati dari segala usahamu itu, kembangkan itu. Dan buat itu sebagai bukti dari pertobatanmu. Tuakatikin anengro bahwa hataridaan ni halak na bertobat ima, dia mau berbuat yang lebih baik. Alani dihalak nasitong manomu-nomu manang majakot tuhate adalah kehidupan yang terus bertobat selama Tuhan memberikan dia kehidupan ini. Imaham kadungan nanang sipatu bota. Bereng majolo pareso majo di bagasan perdalanan ningulum. Ngadi ulah hokko na tulwi totong marparsaorat tuh debata jala ngulumi dipake hola umamuji doho pasangapot debata jala dipadenggakpo bertobat ho di sude perdalanan ningulu. Alani hatani debata takola na pengotok kita. Alay dipatuduhon do hita hama kadungan apa upah kita. Ahama upah si jalo ota. Apakah dampaknya dalam kehidupan kita jika kita serius menyambut majakot tuhate. Perjolo hama kadungan upah si jalo ota sian keseriusata majakot tuhata ima. Tuhatta madungani hita. Ido pinapatar ni parpesalmeni dinanirokna. Dito nahod debatado hagogo omu. Say pargugoyma ali debata na pinatupam tuhami. Ahadola patani hama kadungan. Marhite padohani bahwa sitong tuhatay pasti tuhatay. Ro marhite-hite pangulaw ni todina. Madungani doho margugoy ho kita. Memberikan semangat. Nang pediado piho ragam yakam si taono paru kilo tantangan alay ingot ma. Say nadunganan ni tuhat tadu hita. Hata ni debata maduk. Say nadunganakku doho ganu pari rasi rasaro ajal ni hasiang ano. Dapat dua hon. Ahama upa si jalota. Upa si jalota siya tuhat jika kita serius menyambut Tuhan dalam kehidupan kita. Kita menjadi kawan sekerja Allah. Gabe dongan sa ulaw ni debata, makaholongya kah dongata, berbuat yang lebih baik. Lako papatarkon harajaun ni debata. Nungata jalo haluaw dohot na basu-basu na gudang siya tuhate. Alani disuruh mahita. Asa taarakon halak gabe porsea tutuhate. Alani do naing tiupot ta songo padok ni debata. Tu si Abraham. Hu pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu.
Laku salinari, jika kita serius menyambut Tuhan itu, maka kita akan diberkati Tuhan dan kita juga menjadi berkat bagi orang lain. Alani jakom matuhatai, sambutlah dia. Mari hite-hite na mangalehon hahormatut tu debatang. Karena apa? Balga besar upah yang kita dapat dari Tuhan. Ulahum may di bagasan sudi perdalanan ninggulum saliling dilehot Tuhakko mangurudupe di Portibion. Amin. Artanya. Mulia tema dihuali Tuhan. Ngahubegi hami hatam. Di minggu palmarumon. Di paingot hodo hami asasitong laho manomunomu ho. Asasitong madjakuk ho. Asasitong kami madjakuk ko alay Tuhan. Molo sitong panadaon nami diho. Hodo alay Tuhan namarhuaso di sudi perdalanan ningulu nami. Hodo di bata na sokal. Jala di bata na hot rodi saliling nililing. Hodo di bata parholong ni roha. Na mga lehot tu haming hasesaan ni dosa. Dohot hanguluan si saliling ni liling na. Alani di paingot hodo hami. Asa totok kami marsaur tuho alay Tuhan. Asa totok kami tumangihon hatam. Jala mangulahon. Jala pujion nami hualay Tuhan marhite-hite akka ulaon nami. Akka ulaon na pinasahat mo tu kami. Pakyaon nami lako bahen hahormaton. Puji-pujian doho hasangapon diho. Jala olo kami Tuhan maninggalhon. Sude akka parangin nami na soture. Upa si jalon nami. Dunganammu kami saha rodi saliling nililing na. Jala gabidungammu kami. Pajongjong harajomu di Portibion. Muliate madihuali Tuhan. Alani utangnya ko kami matuho. Sude program ni huriamon. Di minggu-minggu on ari Tuhan lahu manomu-nomu. Tuhabal gaon ni ulaumu. Lahu paluaho kami marhite-hite hamamate. Doho hahehiomu ari Tuhan. Sai homa na mamasu-masu sude program ni huriamon. Termasuk matuhan diakam pertangyangan pasyon. Termasuk matuhan akan di perjamuan kudus. Dohot program-program na asing. Naung ditotuhon huriamon ali Tuhan. Langsung di matuhan pasu-pasu ma. Sudia aka huas ni huriam. Diganup ingananna, diganup luat. Akan nong mebigi hatam ali Tuhan. Asa gabi sitong nasida. Gabi parjabar di hanguluan si saliling nililing na. Patangya ko kami matuho Tuhan. Akadongan nami lansia. Ruas ni huriam lansia. Nalao borhat tu. Jakat tube kasih ali Tuhan. Mangatupi undangan ni naposom. Anggiat madunganammu na sida di perdalanan. Dalam laho mulak pedunganammu na sida Tuhan. Langsung ni Tuhan hutangya ko kami. Akadongan nami natungon di bagasan parsahiton. Manang na di jabu pay, manang na di rumah sakit pay. Termasuk dohot inani naposomon ali Tuhan. Sedang namin wain. Oma na masuk akka pangubation. Ubat dohot si panganon na jinalona. Asa tau tu hamalumon. Jala boy mangulahon akka ulauna. Hutangya ko kami tuhali Tuhan akadongan namin namar ulang tahun. Ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun pardongan saripion. Oleh dilehok ko hatatabani umur dinasida. Anggiat ma dipakai aka umur na nilehomi. Hatatabani umuri ali Tuhan. Laho sitong mangaradi majakon ho disudi gulmit ni ngoduna. Muliate ma diho Tuhan mulak mahami token nari. Hatam no kujalo kami. Ima puhanguduhok kami. Asa gabe jolma na tau haposammu. Jala na tau paluomu kami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita laos tapasaha ma peliata. Paketikim saonari dapoton matuhani
rade hasonangan di surgoi unang adong nasosana naso parjambar di sini. Suan maholong di roha di rumah Tuhatai las maroham di togilon jalo mabalos ni nung arade hasonangan di surgoi unang adong nagosana naso parjambar di sini. Molotai dadongata nasay marukil tokong unang pasombos sa susah toguro piotong nung arade hasonanan di surgoi unang adong nagosana naso parjambar di sini. Paketikim saonari dapoton matuhani unanodang sidalian ingo cepek ngoluming nung arade hasonangan di surgoi
las maroham digotilon jalom malos ni nungarade asonangan di surgoim unang adong nang gosadam nasop marjambar di Tapasahat ma peliata tutuhatai martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehom itu hami, pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilianon, pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriyam, doho di portibio. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang di silehol-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi ton hiro di pamataku osadohot gogoki rodi saluhut artaku pasahan itu nasun satu kudo. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodon ampuna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng nileleng na amen. Mulak mahamudi bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sordakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana marnida ho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen. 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 Amen.
paketikim sawana